Կիրակի, 16 նոյեմբեր 2025-ին Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէրտէր Արամ Առաջին Կաթողիկոս նախագահեց ու պատգամ յղեց Նիւ Եորքի Տակլըսթըն շրջանի Սուրբ Սարգիս եկեղեցւոյ մէջ։ Սուրբ Պատարագը մատուցեց Գանատայի Հայոց թեմի առաջնորդ Գերաշնորհ Տէր Բաբգէն արքեպիսկոպոս Չարեան։ Սուրբ Պատարագին մասնակցեցան միաբան ու հոգեւոր հայրեր, ազգային մարմիններու ներկայացուցիչներ եւ հաւատացեալներ։ Հայրապետական պատգամէն առաջ ողջոյնի խօսք առաւ Հիւսիսային Ամերիկայի Արեւելեան Հայոց թեմի առաջնորդ Գերաշնորհ Տէր Անուշաւան արքեպիսկոպոս Դանիէլեան։ Ան բարի գալուստ մաղթեց հայրապետին եւ իր որդիական երախտագիտութիւնը յայտնելով այցելութիւնը որակեց իբրեւ պատմական, որովհետեւ հայրապետին գահակալութեան 30-ամեակի նշման ծիրէն ներս եկեղեցւոյ զաւակները համախմբուած են անոր շուրջ, ըսաւ ան։ Ապա հրաւիրեց Նորին Սրբութիւնը հայրապետական պատգամը ուղղելու։ Վեհափառ Հայրապետը իր պատգամին նիւթ ընտրած էր Քրիստոսի հետեւելու հրամայականը։ Նորին Սրբութիւնը ըսաւ. Քրիստոս իր երկրաւոր առաքելութեան կարեւոր մէկ հանգրուանին ըսաւ. «Եթէ մէկը ուզէ ինծի հետեւիլ, թող ուրանայ իր անձը, առնէ իր խաչը եւ ետեւէս գայ»։ Քրիստոս իր առաքելութեան սկիզբը նման պատգամ մը չուղղեց իր աշակերտներուն։ Արդարեւ, իր ուսուցումներուն, պատգամներուն ու հրաշքներուն ճամբով Քրիստոս պարզած էր իր առաքելութեան նպատակը։ Աստուածորդին մարդացած էր մեղքի տիղմին մէջ մխրճուած մարդուն փրկութեան համար։ Իր ուսուցումներուն ճամբով Քրիստոս ցոյց տուած էր դէպի փրկութեան տանող ճամբան։ Ան ըսած էր. «Ես եմ ճամբան, ճշմարտութիւնը եւ կեանքը»։ Ահա այս բոլորէն ետք Քրիստոս կոչ կ'ուղղէր իր աշակերտներուն, թէ ով որ իր ըսածներուն հաւատայ, իր անձը թող ուրանայ, խաչը առնէ ու իր ետեւէն երթայ։ Ահա Քրիստոսի պատգամը ուղղուած աշակերտներուն, նաեւ այսօր եկեղեցւոյ ճամբով բոլոր քրիստոնեաներուն։ Նորին Սրբութիւնը իր պատգամը շարունակեց պարզելով Քրիստոսի ճշմարիտ հետեւորդ դառնալու միջոցները։ Քրիստոնեայ ըլլալ կը նշանակէ հետեւիլ Քրիստոսի։ Եկէք հարց տանք, թէ ի՞նչ կը նշանակէ հետեւիլ Քրիստոսի։ Առաջին, կը նշանակէ Քրիստոսը նկատել մեր կեանքի ճամբան աշխարհի բոլոր ճամբաներուն մէջէն։ Երկրորդ, կը նշանակէ Քրիստոսը դաւանիլ որպէս միակ ճշմարտութիւնը մեր կեանքին, մեզ շրջապատող բազմազան ու բազմաթիւ ճշմարտութիւններուն մէջէն։ Եւ երրորդ, կը նշանակէ Քրիստոսը ապրիլ իբրեւ մեր կեանքին առանցքն ու նպատակը։ Սակայն երբեք չմոռնանք, որ Քրիստոսի հետեւելու պայմանը խաչը առնել է, այլ խօսքով, խաչի ճամբով քալել է։ Խաչը նշան է սիրոյ, զոհողութեան ու ինքնաընծայումի։ Դիւրին չէ քրիստոնեայ ըլլալ, դիւրին չէ մանաւանդ Քրիստոսի հետեւիլ։ Այս գիտակցութեամբ ու յանձնառութեամբ պէտք է ապրինք մեր կեանքը։ Սուրբ Պատարագի աւարտին Վեհափառ Հայրապետը Պահպանիչ աղօթքով օրհնեց ներկաները եւ ապա միասնաբար երգեցին Կիլիկիա օրհներգը։